Bonjour à tous. Merci d'être avec nous. On est dans l'émission Parole d'artiste cet après-midi, ici même, Bassin Labou, avec quelqu'un que vous connaissez bien, puisqu'il est déjà passé chez nous. Il fait de la musique que vous aimez bien aussi, hein. Il s'appelle Pan, P-A-N. Comment ça va ? Bonsoir. Ou lé bien ? Bonsoir La Réunion. Ou lé bien ? Bonsoir Jean-Claude. À chaque fois kan nou parl de ou, mi di, sé kisa néna aprémidi la, hein ? Di amoin konmsa, na Pan. Laba, na Julie talèr, di amoin konmsa, Pan. Pan, sé in kou d'fizi, sa ? Mi di, non, boug la i donn pa kou d'fizi, li, mé an tou ka, li fé dézord kan li fé de la mizik. Hein, parske dan out mizik aou, la, sé in mizik ke lé prop aou, on va dir. Hein ? On peut dire ça. C'est du maloya. C'est du C'est du séga. C'est un peu de tout. C'est de La Réunion, quoi. C'est un mélange de tout ça. Voilà. C'est métissé, hein. C'est réunionnais, ouais. Ou ariv à mélanger de la musique électrique avec une basse, une guitare et avec aussi un kayanm, un roller, pourquoi pas, oui, parce que ou joue du roller et tout ça. Et tout ça, c'est quoi ? C'est ce qu'on appelle le maloya électrique ou le séga électrique. Normalement, i di pa séga électrique, i di plutôt maloya électrique généralement. Hein ? Et c'est vraiment une musique qu'on a décidé de faire. Ah, c'est la musique réunionnaise, donc voilà. On peut pas mettre une étiquette parce que déjà, nou koné, nou lé mélanzé déjà, nou trouvra pi le bout, nout rasine déjà lé mélanzé, donc la musique est pareille. Lé bon. Nou aprésié ali, l'essentiel, c'est que le message, il passe. Pan, il vient de quel endroit, ça ? Bois de Nèfles Saint-Paul. Bois de Nèfles Saint-Paul. Voilà. Hein, là où ça, la plupart de musiciens, lé laba. Na beaucoup d'artistes. Ah non, mais on dirait que na deux endroits ici à La Réunion où na des musiciens, des artistes en pagaille. C'est Saint-Paul, Saint-Paul, oui. dans les Hauts, et Saint-Joseph. Ouais. Pays Papa Bondié, là, de l'autre côté. Nou parl de deux chansons aujourd'hui ke lé venu interpréter pour nous en live, bien sûr, directement avec toute l'équipe qui est là-bas, hein, qui est là-bas, qui va nous rejoindre nous dans un petit instant, ici sur ce plateau-là, pour pouvoir faire ces chansons-là. Une première chanson k'ou la di amoin ke, si oka ma mémoire est bonne, i apèl Apocalypse. Oui, Révélation, Apocalypse, Révélation. Voilà. C'est-à-dire quoi ? Ou lé de ces personnes qui pensent que vraiment nou viv dans un monde où demain peut-être que tout peut arriver ? Où tout peut arriver, où tout arrive maintenant. Ah, c'est du 100% sûr, là, alors. Ah, non, mais tout arrive maintenant. C'est pas une prédiction, c'est vraiment, on y est, on y est dedans, dans cet apocalypse-là. Bien sûr. Ou lé pa in ti pé américain par hasard, ou non ? Non. Non, ou koné les Américains là-bas, ben, i kroi tro, néna in pé fé dé trou dan la tèr depuis longtemps pour pouvoir rentrer dedans, une fois l'apocalypse est fait. Néna in pé mèm, i fabrik zot ash, zot arm, parske i di konmsa ke dans l'apocalypse, après, on n'aura plus de fusil, parce que toutes les balles seront fini épuisées. À un moment donné, les gens vont se bagarrer à coups de hache, coups de machette, et cetera. Donc, zot i fé zot stock de hache, de machette et tout ça. Non, mais c'est vrai, des fois, on a des scénarios un peu apocalyptiques, comme ça, là. Bien sûr. Et dans cette chanson-là, ou raconte quoi ? Ben, dans cette chanson-là, déjà, nou rakont ke, voilà, li la kréé linivèr, li la kréé la tèr. Qui ? Tout sa, li la kréé, i apartien o monn d'an o. Qui ? Ben, le créateur, linivèr, la source. Oui. Sé pa nom ali parske moin lé tro pti. Oui. Donk, mèrsi kan mèm. Voilà. Tout sa nou pé dir, sé mèrsi, épi voilà. Alors, si ou parl de l'apocalypse, ça veut dire qu'un jour ou l'autre, tout ce qu'il a créé sera plus. Ben oui, l'apocalypse, normalman, i vé dir révélation. La révélation, sé ke, ben, nou révèl, hein, fé mezir. Mèm ou avèk out télé, ou révèl. Hein. Ou révèl, voilà, l'actualité du jour. Sé sa, hein. Ouais, ouais. L'apocalypse, i vé pa dir, ouais, demin matin, la fin du monde, voilà, voilà, là, hein. Apocalypse, sé la révélation, nou révèl sa nou pé zordi, nou tout i partisip a sa. Èske sé ke nou partisip o bien konm o mal, hein, chacun fait son choix. Est-ce que cette révélation-là est noire ou blanc ? Lé tout koulèr. Hein. Lé tout koulèr, voilà. Est-ce que cette révélation-là est à prendre à la légère ou à prendre avec précaution ? La révélation, lé fé pou pa èt pri, sirtou avèk amour. Avec amour. Bien sûr. Est-ce que cette révélation-là est bien ou mauvais ? Bien sûr, avec amour, parce que si tout le monde participe, tout le monde met l'amour, ben la révélation, c'est une révélation d'amour. Alors, si c'est une révélation, pourquoi c'est apocalypse ? Parce que apocalypse vient d'un mot grec, apocalyptique, qui veut dire que c'est la fin de quelque chose. Ah ben oui. Ben, il peut être la fin du mal aussi, hein. Ouais. Tu vois ? Pour moi, apocalypse, c'est la fin du mal. La fin du mal, alors. Ah oui, c'est la fin du mal, Une renaissance, une renaissance. Le règne de la lumière sur les ténèbres, voilà. Une renaissance, presque. Voilà. Une renaissance, c'est-à-dire que... Et puis, c'est chacun qui participe. Ouais. On va pas attendre l'apocalypse. Nou sa pa atann in moun arivé pou... Mé sinon, nou néna ankor pou atann. Si Jésus té atann, si Krishna té atann, mé pèrsone noré pa né. Chacun, i fo i inkarn. Dakor. Sa révélasion li mèm. Dan le tèks de sèt shanson k'ou va intèrprété dan in ti instan avèk out group, la, dan le tèks la, in, di anou kèlk mo dan se tèks la, kèlk tèks, kèlk konm dan l'Apocalypse, té trèt, dan l'Apocalypse, té trèt le mal de Babylone. Apocalypse, sé in vèrsé de la Bib, sa, voilà, dan l'Apocalypse de Saint Jean, té trèt le mal de Babylone. Donk, nou itiliz se tèrm la. In pé konm Marley la dézigné, in. Donk, nou di, arèt la guèr, Babylone, arèt la guèr, investi in pé dan dot lénèrzi ke le nikléèr, Babylone, arèt la guèr. Réaliz in pé konm radiasion la fine ariv an mèr, loro la pou dépans initilman. Isi, le pèp la bezoin travay, la bezoin lozman. Arèt fé mont zinpo pou finans ton guèr, itiliz lénèrzi bio. Arèt détrui la tèr. Dakor. In pé tré politik. Ouais, fo ékout in pé tout, in. Non, mé sé politik osi, non ? Ah, bin, mi koné pa, in. Parske, an tou ka, kan mi ékout le tit, le tèks de sèt shanson la, ma linprésion ke soi bann politik la kopié si ou, soi linvèrs, mé an tou ka, sé riskab banna la kopié si moin, ou koné pa. De tout fason, in, tout demoun lé influansé par kékshoz. Ouais, ouais. In moun i pé pa arivé di, ah, moin, mi lé né de moin mèm, moin la fé, moin la fé moin mèm. Non. Out momon, out papa la aprann aou, lékol la aprann aou lalfabé. Ou pé pa dir ou lété influansé par rien. Ah, moin, tousèl, moin la fé moin mèm. Mantèr sa. Influansé, oui, pétèt, mé avoir in opinion, sa, sé prop aou mèm, non ? Bien sir, bien sir. In, é sé sèt opinion la ke ou reflèt dan out bann shanson. Voilà. In ? Voilà. Apocalypse. Apocalypse ou l'Apocalypse ? Apocalypse. Parske lé diféran, in, si ou di Apocalypse, ke ou di l'Apocalypse, sa vé dir pa la mèm shoz, in. L'apocalypse de quelqu'un ou bien l'apocalypse de l'autre, mais là, c'est Apocalypse. Chacun interprète à sa façon. Dakor, in. Voilà. É ou na konfians dan le monn dan lekèl nou viv ? Moin na konfians an moin, déza. É moin na konfians an tout sak i vé fé le bien, tu vois. Èske ou na konfians an in kréatèr, par égzanp ? Oh oui, moin na konfians an... Ou apèl ali konm ou vé, in, bien sir, in. Si, moin na konfians an, bin, le fé ke mi égzis, le fé ke ou égzis, nou partisip a kékshoz, nou. Donk, mèrsi. Tout sa nou pé dir, sé mèrsi. Ou na in réfléksion défoi sur sé sujé la, in, konm diré lot, ou pans, donk ou lé, si ou lé, donk je suis. In filozof la di sa, in, mé li répèt sak li la di, in, mé bon, li lété, non, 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 mé li lété dan in monn ousa nou viv pa zordi, parske na kèlk zané de sela, sa, in, le fé ke sèt konsians ke an ou mèm, ki lé prop an ou mèm é ki donn aou lopinion de sak ou vi tou lé zour, in, de sèt vi la, in, ou pans ke demin lé fini ou demin sé pou touzour ? Èske ou pans ke, kan ou parl d'Apocalypse ou de l'Apocalypse, in, na in fin dan se monn la, oubien sinon nou lé ankor la pou ankor kèlk zané, kèlk milion d'ané ? Ah si, nou lé ankor la. Bin, nou lé la dopi pa tro lontan, in. Nou lé ankor la pou touzour mèm, in. La Tèr i égzis dopi 4,5 miliar d'ané, ou koné, in. 4,5 miliar d'ané, la Tèr i égzis, in. Bien sir. L'homme est arrivé ici depuis à peu près, allez, on va dire 65 millions d'années, hein, après les dinosaures, si on considère que les mammifères ont commencé à polluer. Sa sé Julie ki m'apèl sa. Kan ma fine di arèt apèl amoin kan mé sur le plateau, atann, ma mèt ali an silans la, lé bon. É èske ou pans vréman ke le fé ke l'homme est sur la Terre depuis même pas 30 minutes, hein, si on considère que le temps existe depuis une année, c'est-à-dire que, par exemple, kan ou tourn les pages d'un livre qui compte 365 pages, eh ben, il faut aller jusqu'à la dernière page et même encore, à la limite, au fond de la dernière page pour découvrir que l'homme vient d'arriver, vient d'exister ici. Est-ce que tout ce que nou la fé sur cette terre-là, hein, et en très peu d'années, a été préjudiciable à toute la terre qui a été construite depuis des millions et des millions d'années, presque des milliards d'années, parce qu'il y a 4,5 milliards d'années, hein. Nou lé vréman in destruktèr. L'homme a été vraiment mis sur terre pour détruire ce que il avait, ce que le Créateur a construit depuis 4,5 milliards d'années. C'est presque philosophique ou scientifique, peut-être pas, mais en tout cas religieuse, aussi peut-être pour avoir une pensée religieuse, aussi pour une explication comme ça, hein. Oh, konm ou di, si néna sa ti détrui, néna sa ti konstrui isi. Agèt aou, ou konstrui, ou fé la kaz. Ou konpran ? Pou demoun. Ouais, mé mi konstrui an détruizan, hein, parske mi détrui in natir pou konstrui in mézon. Mé lé pa pou otan in éro, parske moin, alor, mi pans ke, eh ben, sak mi fé lé pa bien, hein, parske ou konpran, kan i di amoin konmsa, vien konstrui dan in shan ousa mi doi anlèv dé zarb pou pouvoir konstrui, eh ben, sé pa bien, sa. osi. Donk, mi lé in konstriktèr, dakor, mi konstrui pou fèr évolié in sèrtin nonb de shoz, an mèm tan, mi détrui sak la natir la mi an plas pandan dé milion d'ané osi, in. I di ke, in provèrb i di ke tout se transform. Mé déza, ou loz domoun, déza, sé in bien, sé in bone intansion, déza. Ouais. Lintansion lé la. Lé konm moin, par égzanp, kan mi fé la mizik, mi néna in intansion. Mon intansion, sé pa de gagn dé sou. Mon intansion, sé de partaz lamour, déza, pou ke domoun i refé parèy, i partaz lamour. Ouais, ouais. Le tan ke zot lé vivan su la tèr, in. Mi koné ke ou lé trè filozof. É apré, sé, voilà. Sé léritaz ke nou lès azot osi. Pa solman a nout zanfan, azot osi. Lézot i di, té, intèl i partaz lamour, moin osi, mi fé parèy. Partaz lamour, épi voilà, nou avans. Bien sûr. Sé pa le mésaz. Mi koné ke dan out bann shanson, épi apré ou mèm, in, intrinsèkman, sétadir ou mèm, o pli profon de ou mèm, ou lé kèlkin ki èm la vi, ki èm la natir, ki èm tout sak lé otour d'ou. Ou pans ke a 8 miliar de pèrsone su sèt tèr-la, sé tro, oubien i fodré ankor, parske sa va vit, in, sa va de fason éksponansièl, sétadir ke nou la pri kan mèm 60 milion d'ané pou arivé a 8 miliar d'ané, é nou risk de prann 100 an pou arivé a le doub, 16 miliar, in, donk sa vé dir ke sa avans de fason trè éksponansièl, in, sétadir in kourb ki mont, ki mont, ki mont, ki mont, in. Èske ou pans vréman ke nou lé arivé a satirité la ? Non, mi pans pa. In. Mi pans pa, parske na touzour in ékilib su la tèr, in. Mèm dan linivèr, na touzour, lékilib lé touzour la. Sé pa nou ki va détèrminé kan nou lé o somé, kan nou lé o sol, in. Ou konpran ? Nou fé avèk. Nout sivilizasion. É konm mi di aou, déza, tout sak nou pé fèr de bien la, déza, sé de rèmèrsié. La gratitid. Tu vois ? É apré, bin voilà. Apré, si nou pé fé du bien azot, nou fé du bien azot. Mé kontan diskit avèk ou. Ah bin, moin osi, mi lé kontan diskit avèk ou. Ouais. É avèk le pèp rényoné, sirtou. Bien sûr, ouais. Voilà. Ou pans ke nout sivilizasion lé prèt a disparèt pou renèt dan in ot sivilizasion ? Parske nou la koni bonpé de sivilizasion, nou la koni bonpé de stad dan la vi, dan le monn, in. La u le tan dé dinozor, la u le tan dé faraon, la u le tan dé Grèk, la u le tan, lé zaz glasièr, réshofman de la planèt, la nou lé an plin milié dedan, in, sak i vé dir ke sèt sivilizasion-la, parske nou na pa linprésion ke défoi, la sivilizasion, é bin, dèk i komans a franshir dé zétap é devenir in ti pé bien, anfin, bien, teknolozikman parlan, é bin, li disparé li mèm, parske li tié li mèm, sé in ti pé konm si ou tié lèf de la poul, autosabotaz, alor, in autosabotaz, voilà, dirèkteman, in. Oh, bin, mi di, moin, mi kroi déza an la sivilizasion, konm koi, néna du bien dedan, néna du bon. Tu vois ? É néna bonpé de jan ke i rouv lé zié an se moman. Sa osi lé bon. Sa osi, i fo voir. Parske kan, par égzanp, tu rouv le journal, tu regard le journal, tu vois, tu vas voir ke dé trik pa bon. Mé alor ke néna bonpé de shoz ke lé bone, tu vois. Donk, moin, mi regard ke lé bon. Sa lé pa bon, chut, chut. Dakor. Voilà. Fo èt pozitif. Bien sûr. Voilà. In ? Dakor. Ke lé bon. Konmsa, moin, a lintérièr, moin na ke le bien. Ouais. Si moin na in kamarad lé malad, in afèr konmsa, ma pri pou li. Si moin na in fami lé malad, ma rod in tizane pou li. Si i fo, in, mé ma konsèy ali alé in doktèr, oubien mèt son papié a zour, in afèr konmsa. Mé mi vé dir, nou tout néna nout shans su la tèr. Mé nou na pa linprésion ke aktièlman, l'om lé antrin de sié la bransh sur laquelle il est assis ? Parske si... Lé antrin de sié la bransh. Oui, parske ou asiz su in bransh, é apré, ou le koup par isi, la, in. Omoin, la bransh, sa va laba. Ou koup lot koté, omoin, konmsa, kan ou tonm, ou tonm avèk, in. Sétadir ke nou lé antrin de saboté la tèr, kèlkepar, in, avèk tout nout teknolozi, avèk tout nout indistri, in, ki poli linivèr, in, ki réshof la planèt, ki domin fera an sort ke nou sera pi la é ke nora in ot sivilizasion ki viendra, in. Pétèt sèt sivilizasion-la ne sera pi de mamifèr, mé sera dé zinsèk ki va pétèt devenir dé zinsèk intélijan. Mi koné pa, moin, mé fé amoin in film, pétèt sé lé fourmi, ki sé, ki sé, ki sé, ki sé. Mé omoin, nora touzour kékshoz. Ouais. L'om lé frazil, si l'om i détrui ali, lé pa grav, sa. Nora touzour la vi. Ou koné néna in gran filozof, la di ke l'om est un roseau le plus fragile de la nature, mais c'est un roseau pensant. Ah oui. In, sétadir ke l'om, tank li pans, tank li na in réfléksion, li arivra touzour a se sortir de tout sa. An tou ka, nou satisfé anou de pansé a sa, an tou ka. Bien sûr. Nou sava oir in ti kou avèk out group. Ok. Apocalypse. Apocalypse, ok. Apocalypse. Nou rogard sa ansanm. Lé bon, apré nou revien, hein. Ok. Nou néna ankor dot sujé a parlé ansanm la, hein. Ok. Richard fine di amoin dopi talèr la ke nou lété lon, hein, mé défoi, i vo myé parl in ti pé parske la diskision lété... Ben, néna dé sujé, lé intérésan, donk, intérésan. Voilà. Voilà. Sirtou, fo le piblik i kap pou ke zot i partisip konm nou. Bien sûr, bien sûr. Nou sava tout de suite, lé bon ? Richard, mizik tout de suite avèk le group Pan, PAN, sé sa, Apocalypse, épi apré nou revien dan in instan. Alé, à tout de suite. Li la kréé linivèr, li la kréé la tèr. Tout sa li la kréé, i apartien o monn d'an o. Li domine lé ténèb, li la désid kréé la limièr. Li la kréé la natir, li la désid kréé zanimo. Li la kréé in monn parfé pou li dopi lontan. Li la kréé la linn, solèy pou ékilib lo tan. Dolo, la tèr, lèr, lo fé, son bann zanfan. Ke son konsians i viv dan tout zéléman. Tout sak i viv dan la mèr, i doi ali la vi. Sak i évoli dan lézèr, é la gras ali, i viv atravèr tout sa lé isi la tèr. Solèy, zétoil, la linn, sak i briy dan sièl, sé son limièr. Li té yèm kouri partou, galop dan patiraz. Li té yèm naz dan la rivièr ou volé dan niaz. Pou li fini son tablo, avan li tourn la paz, li la désid de kréé lom a son imaz. Lom la komans travayé, li la kiltiv la tèr. Son promié frui rékolté, lété pou le Kréatèr. Li la konstrui, li la bati pou amélior son vi. La pès, la sas, té son bi pou nouri son fami. Inn lavé tro, lot lavé poin, la kré la zalouzi. La kré la guèr, la kré la èn, la komans détrui la vi. La komandé, la dominé partou dési la tèr. Zordi lom la pli rèspé pou son Kréatèr. Li la kré linivèr, li la kré la tèr. Tout sa li la kréé, i apartien o monn d'an o. Li domine lé ténèb, li la désid kréé la limièr. Li la kré la natir, li la désid kréé zanimo. Li la kréé in monn parfé pou li dopi lontan. Li la kréé la linn, solèy pou ékilib lo tan. Dolo, la tèr, lèr, lo fé, son bann zanfan. Pou son konsians i viv dan tout zéléman. Arèt la guèr, Babilone, arèt la guèr. Investi in pé dan dot lénèrzi ke le nikléèr. Babilone, arèt la guèr. Réaliz in pé koman radiasion la fine ariv an mèr, lo rotour la pou dépans initilman. Isi, lo pèp la bezoin travay, la bezoin lozman. Arèt fé mont zinpo pou finans ton guèr. Itiliz lénèrzi bio, arèt détrui la tèr, mi di ankor. Babilone, ti di ankor. Ouv in pé ton zié avan ke Jah i vien okip ton sor. Babilone, fé in éfor. Pourtan lé konté, Jah la pi la pasians atann ankor. Sa li la kréé, tout la pou détrui. Li lé pli rebèl ali an tsunami. Fèrm ton santral nikléèr avan li fé pété. Tourn la tèt vèr ton Kréatèr, sé li ki la gagné. Li la kréé linivèr, li la kréé la tèr. Tout sa li la kréé, i apartien o monn d'an o. Li domine lé ténèb, li la désid kréé la limièr. Li la kréé la natir, li la désid kréé zanimo. Li la kréé in monn parfé pou li dopi lontan. Li la kréé la linn, solèy pou ékilib lo tan. Dolo, la tèr, lèr, lo fé, son bann zanfan. Pou ke son konsians i viv dan tout zéléman. Inklin atoué, Babilone, prostèrn atoué, pliy in pé ton ké dovan Bondié, rabès atoué. Babilone, prostèrn atoué, sa toué la rodé de la pèr, de la guèr, alor rabès atoué. La pi bonpé lo tan, pran le bon désizion. Lo shoi tout la vi, alor fé atoué in bon rézon. Investi a fon pou le bien nou bann frèr. I rès pi nou lontan pou nou gingn sov la tèr. Li la kréé linivèr, li la kréé la tèr. Tout sa li la kréé, i apartien o monn d'an o. Li domine lé ténèb, li la désid kréé la limièr. Li la kréé la natir, li la désid kréé zanimo. Li la kréé in monn parfé pou li dopi lontan. Li la kréé la linn, solèy pou ékilib lo tan. Dolo, la tèr, lèr, lo fé, son bann zanfan, pou ke son konsians i viv dan tout zéléman. ankor la, on est toujours là, on est sur les plateaux de Kanal Austral, on est sur le plateau de Bassin Labou, comme d'habitude pour cette émission Parole d'artiste avec cet artiste qui est avec nous, Pan, hein, Pan qui est un artiste un peu imprévisible, on va dire, parce que c'est l'artiste du moment. Et puis après, que serait la musique de La Réunion s'il n'y avait pas des artistes imprévisibles, des artistes qui peuvent adapter ses chansons, ses textes, un petit peu tous les sujets que l'on peut trouver, que ce soit philosophique, politique, agricole aussi, parce que, et puis après, social aussi. Social, parce que la chanson qui va arriver aujourd'hui va parler d'un, tout de suite là, dans un instant, va parler d'un cas social aussi quand même, ça va parler du social, hein. Ah oui. Li vé gagné. Voilà. Li vé gagné an kréol. Li vé gagné, hein. Le titre de la chanson, c'est ? Li vé. Li vé. Li vé. Apré, li pé gagné, li pé dépansé, li pé abizé, li pé fé sak li vé. Mé an tou ka, sé kan mèm le koté in ti pé pli péjoratif, on va dire, le koté in ti pé pli mové. Le koté d'ombre, voilà. De sak ou vé. Voilà. Hein, parske moin, mi vé lamour. Donk, sé pa sa ke nou parl la. Nou parl d'amour, de la natir, tousala, mé nou pé parl osi de le koté pli Pli sonb, hein. Pli sonb. Pli sonb. Li vé gagné. Li vé gagné, voilà. Sé koi se problèm de kèlkin ki vé gagné, la ? Ah, ben, li vé gagné, la, le moun i vé gagné, i rod pa lé konsékans, hein. Ouais. I rod pa lé konsékans, si néna i pèrd dèrièr, si néna i pèrd la vi, si néna i tonm malad, di moman li gagn sak li vé. É sé sirtou le moun ki kroi pa, ki kroi k'an li é ki kroi pa ke, tu vois, ki kroi pa an le bien. Kan li vé gagné. Tu vois ? Kan li vé gagné. Kan ou di li vé, li vé gagné. Li vé gagné koi ? De larzan avan tou. Parske sé larzan ki dirij le monn. Ah, déza, donk, tout lé fé pou gagné de larzan. Déza, voilà. Hein ? Li vé gagné, voilà. Hein ? É oubien, néna in pé, li vé, par égzanp, pa bezoin larzan, néna in pé, par égzanp, li vé la gloir. Tu comprends ? Tu veux la gloire, donc tu vas utiliser d'autres moun otour konm in ékualizèr, tu vois, li va réglé, laba, li va règ si 5, laba si 2, isi si 0, isi si 1, pou ke li, li soi si 10. Donk, in égzanp, tu comprends ? Bien sûr. La gloire aussi, c'est quelque chose qui fait, parske lé konm la gloir, oubien lé konm in moun, mé bon, mé sé pa de nou, hein. Li vé de la reconnaissance. Mé néna le moun osi, par égzanp, zot i vé gagn in bout térin an plis. Néna in ta lé viktim de sa, La Rényon, ou konpran ? É le moun, li lavé, le voizin, li lavé larzan, li lavé zafèr, li la konstrui la, li la anpièt dési. Mé le ti maléré, li koné pa, li. Domin matin, kan li fini zéomèt, zéomèt i di ali, ah, rogard, la, lé pa bon, rogard sa, li anpièt dési, i mank aou 10 santimèt, é si 10 santimèt dési la longèr. Li batay pou 10 santimèt kan mèm, hein. Ah, li batay pou 10 santimèt, ou konpran ? Té domoun prèsk pou 10 santimèt, hein. É sé touzour sa, néna ki vé gagné. Ou fine romarké, sa la poin, li vé pa gagné, li, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Sa la poin la. É ben, li éséy gagn le ti pé ke li gagn, mé sa, nana, li vé touzour plis. Ah, li vé touzour plis. Voilà. Parske ou koné k'i suffit pas d'être l'homme le plus riche d'un cimetière pour exister. Ah. Hein ? Ou koné ke néna in kamarad amoin la di amoin in zour konmsa ke, imazine ke domin ou lé mor, ke ou ariv dan le simetièr. Kosa out pièr tonbal la va ékri, moi, ici gît l'homme le plus riche de ce cimetière-là. Mais ça sert à quoi ? Ah oui, ah, parce que de toute façon, c'est à rien. Bah oui. Hein, alors que pour être l'homme le plus riche de ce cimetière-là, il a dû faire beaucoup de mal dans sa vie quand il était encore en activité. Ah oui. Hein ? Eh ben, li vé gagné, li vé gagné de larzan, li vé gagné de la gloir. La gloir osi, nou la parlé tout à l'heure. La reconnaissance osi, li vé gagné. Mé kan li vé gagné de la gloir, li vé gagné de la reconnaissance. Imazine, par égzanp, in politik, hein. Ou na dé politik ki batay, hein, ki batay tou lé zour, ki fé insilt ali, insilt sa fami pou in ti pé de gloir. In mèr, par égzanp. Ke lé mèr i gagn pa bonpé larzan, sa, parske lé mèr lé péyé an fonksion de nonb de popilasion ke néna dan sa komine. Par égzanp, in ti komine, on va parler de la Plaine des Palmistes, par égzanp, hein. Non, mé alor, le mèr de la Plaine des Palmistes, sé in kamarad amoin, hein, donk mi sa pa tir si li, hein. Mé ou na dé ti komine ousa, par égzanp, le mèr i gagn pa gran shoz, hein, moin de 1500 éro par moi. É pourtan, li la batay, li la, hein, mèt tout son énèrzi dedan, mé ou kroi ke li va, bah, alor ke li té gagn plis larzan kan li té fé son métié normal, hein ? É ou kroi poukoi ke li batay pou tousa ? Sé koi ? Sé pou la gloir mèm, hein ? Sé pou la rekonésans. Sé pou ke kan ou marsh dan le shemin, banna i di konmsa, « Bonjour, monsieur le maire. » Hein ? Sé pétèt in ti pé akoz de sa ki batay, mé sé pa pou larzan, la. Ah oui. Donk, kan dan out shanson ou di konmsa, li vé pa forséman larzan, li vé ot shoz ke larzan. Li vé gingn sak li vé. Li vé gingn sak li vé. Ouais. Hein, é la gloir, la rekonésans de zot pas osi par se konba-la ke dé jan, é bin, zot i fé o dépan de zot fami mèm, parske la, la fami i souf dèrièr défoi, kèlke par, hein. Bien sûr. Parske, bin, kan néna inn i vien tag sou port, hein, monsieur le maire, vous êtes le plus con de ce que, enfin, mi di ninport koi. Lé konpliké. Zordi, ou néna ankor bonpé de jan ki vé fèr de la politik, pa pou de larzan. Ou va demandé, i vé fèr de la politik, poukoi ? Apré, bon, apré, néna dé business a koté, mé bon, sa, par kont, la, nou la fé in ot émision la-dsi, la proshèn foi, hein. Le koté sonb dé politik. Mé bon, sa, i pé arivé. Ah, ou kan ou di konmsa, li vé la, dan la shanson la, li vé larzan, li vé la rekonésans, li vé la gloir. Li vé gingn o profi dé pli pov, déza. Konm i di, isi-ba, si la tèr, na demoun i souf tèlman zot lé maléré. Malgré sa, zot i rèspèk zot frèr, san pou otan lès pèrsone marsh si zot pié. Malgré la séshrès, le dézèr, la famine, la soif, zot pé siporté. Konpran la, lé pov la, zot i satisfé azot de le ti pé zot i gingn. Konpran ? Alor ke a koté isi mèm, li lé fièr de son modèrnité. Konpran ? Son télé i mont ali tout problèm, malgré sa, li vé pa rouv son zié. Li vé plis larzan, plis pouvoir, in méyèr loto pou li roulé. Mèm si son pèp lé antrin mor dan fénoir, li may pa, li koné sa li vé. De tout fason, zot va ékout le shanson, ou konpran ? Sé dan la shanson, i ésplik tout. Konbat pou la gloir. Hein, konbat pou fèr an sort ke ou lé rekoni partou. Ba oui, toujour, na pou rod dolo, partou. Eh, na pou rod dolo si Mars. Na pou rod dolo, eh, tout sa dolo néna isi, i sifi de transformé an o dous. Tout sa, le moun i mèr de soif la. Konpran ? La, li vé koué, kan li sava si Mars pou rod dolo. Bien sûr. Poukoi vréman li vé dolo ? Un autre philosophe a dit que sur les hommes, on ne sait qu'une chose, c'est qu'ils ne savent rien. Ah. Ouais. Bien sûr. Bien sûr, sur les hommes, hein. Hein ? Et Montesquieu a dit que moi, je ne sais qu'une chose aussi, c'est que je ne sais rien. Hein ? Voilà. É bin, alé rod dolo sur Mars, alor ke na dolo La Rényon, la, bin, ou koné rienk in afèr, la, sé ke ou koné rien. Sé pou fé kroir anou. Pou avoir la gloir de dir ke sé ou lété le premié a alé trouv dolo sur une autre planète, alor ke na dolo osi a La Rényon. Hein, li vé gagn in afèr, mé solman li di pa ou vréman koué, li transform, li di, oh, bin, li vé rod dolo. Voilà. Mé sé vréman pran anou pou dé zinbésil, parske tout sa dolo néna la. Bien sûr. I sifi de transform lé zafèr pou èt potab, hein. Bon, zordi, nou lété pétèt pa dé zinbésil, mé nou lété in ti pé filozof parske nou la éséyé d'alé dan in direksion pétèt ke dabitid ou sa pa an interview. A shak foi nou trouv anou, le filozof Jean-Claude i révèy, donk sé bien. Nou lé pa filozof, nou lé pragmatik, sétadir nou éséy de konprann, hein, é pou konprann, i sifi de regard sak i a otour de ou, é donk ou ariv fasilman a konprann in ti pé de sak i pas si ou regard bien atantivman otour de ou, konmsa, moin, par égzanp, la semèn dèrnièr, zis pou an parlé, mi lété o Parleman éropéin, hein, é nou lé arivé avèk dé gran zidé, hein, an dizan ke nou va éséyé de parl de sa, de parl de sa, mé nou gingn pa parl de tout sa parske sé in ti pé konm, on diré, an bon fransé, pisé dan in arozoir. Sétadir ke, bin, tank ou pis, ou pis, mé i sort de lot koté parèy, donk i sèrv a rien, hein. In bann, na dot fransé i di donn in kou d'épé dan lo. Sétadir ke kan ou donn in kou d'épé dan lo, ou koup pa dolo, la, de tout fason, hein, lo, li rès konm li lé. Bien sûr, bien sûr. Sétadir ke kan ou ariv a dé gran zidé konmsa, o Parleman éropéin, parske la, moin, mi lété a Bruxelles dèrnièrman, é bin, ou pé dir sak ou vé, de tout fason, ou sé bien, de tout fason, ki i aboutira pa. Moin, ma la parl d'in, se serpent de mer ki lé l'octroi de mer, mi dizé dan mon interview ke ma la fé laba, dan mon diskour ke ma la fé, ke le serpent de mer é l'octroi de mer étaient tous les deux, peut-être qu'ils vivaient dans la mer, mais on ne sait pas, hein, alors que c'est un gros problème ici, qu'il faudra trouver des solutions un jour ou l'autre. Mais bon, ces solutions-là, c'est pas à moi de trouver, mais pas politique. Donc, faudra que c'est les politiques qui trouvent. Nous, nous arrivons seulement à lancer ce qu'on appelle un pavé dans la mare, et ce pavé dans la mare-là, soit li ariv é li koul tout de suite, hein, é kan ou anvoy in pavé dan in mar, ke la mar lé an luil, i fé pa dé ron dan lo, li, hein. Bien sûr. Par kont, si la mar lé vréman, vréman dolo, la, i fé dé ron. Hein, é lé ron i ariv ziska o rivaz, é pétèt ki pé fèr kékshoz avansé, pou fèr avansé le monn, fèr avansé nout sivilizasion, fèr avansé nout péi, fèr avansé nout réjion, fèr avansé La Rényon, hein, é fèr avansé dé jan ki viv sur sèt tèr-la. Nou té kontan d'avoir aou zordi. Ah, moin osi, mi té kontan. Hein, mèrsi bien. Livé. Nora dot lokazion, de tout fason. Ouais, livé. Livé, voilà. Si mi di aou, moin osi i vé. Ah, bin, moin osi i vé. Ah, osi i vé ? Lé bon, bin, alon alor. Ok. Alon, lé bon. Pa de sousi. Kisa nou lavé konmsa alor ? Konm artis la, lété avèk ou la zordi ? Zordi, nou lavé Ghetto, Hurricane, Countryman, Avèk nout kopin, i apèl Jean-Claude, sé le kaméraman du group. Ah, ofisièl laba, li lé a koté laba, la vi Wali, la vi Wali la. Sé Jean-Claude, donk li lé asistan kaméraman, donk kan nou fé dé klip, li lé la, li èd anou osi. Lé bon, lé bon, alor. Épi voilà. Pan la sorti in dernié klip dernièrman la, la. In klip ki lété an klip de la semèn shé nou, klip de la semèn, dernièrman. Momon. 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 Ouais, ouais. Sété pou la fèt dé mèr, voilà. Sété pou la fèt dé mèr, hein, voilà. Voilà. An tou ka, mèrsi bien pou tout sa. Dot projé ankor, néna konmsa la ? Ah, bin, lézot projé, voilà, sé de kontinié, voilà. Néna dot projé, parske la, nou vien intèg in asosiasion i apèl À Cœur Ouvert. Mi fé in big up a l'asosiasion À Cœur Ouvert, si nout kartié. Donk la, nou la intégré é sa fonksionn in pé avèk la kiltir, tout sa la. Dakor, ouais. Pi voilà, é sa port, kroizon dé doi, bien sir, bien sir. La kiltir, sé in afèr ou yèm sa, hein. Ah oui. Sa ou yèm sa. Ou pé pa lashé, ou pé pa kit la kiltir. Ah bin non, hein, ou pé pa. Lé ankré an ou, konm ou diré. Lé ankré an nou, bien sir. Hein, bien sir, voilà. An tou ka, mèrsi pou tout sak ou fé. Mèrsi an tou ka pou tout sak ou défann. Parske sa lé inportan, hein, de défann. Mèrsi aou osi, Jean-Claude, pou difiz le mésaz. Sans filtre. Voilà. Shé nou, hein. Sans filtre, bien sir. Bien sir. É pou difiz le mésaz ke tout Rényoné vé fé pasé, tu vois. Dakor. Ke se soi ninport kèl ar, hein, pé èt la dans, pé èt ninport koi. Dakor. Proshin kou, nou vien prézant aou la dans, si ou lé dakor. Lé bon, pa de problèm. Ok. Lé bon. É kan ou vé, nou reparl ankor filozofi. Ok, pa de sousi. Ok, mèrsi bokou. Mèrsi a toi. Pan, P-A-N. Le group i apèl Pan ? Pan, P-A-N. P-A-N. Pierre angulaire de la nature. Ah la la, pierre angulaire, hein, pa in pé franc-maçon, non ? Ah. Non, mi plézant la, hein. Bon, ok. Nou retrouv la proshèn foi, dakor ? Ok, dakor. Lé bon ? Ok. Alé, nou osi, nou retrouv la proshèn foi. Nou remèrsi Pan ki lété avèk nou zordi, hein. Alé, Rényoné, à la prochaine. Lé bon, hein. Épi apré, nou remèrsi Richard ki lété a la teknik. Mèrsi, Richard, mèrsi bokou a toi. Bien sir. É nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, konm dabitid. Alé, à la semaine prochaine. Li vé, li vé, li vé gingné. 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 Isi ba si la tèr, na domoun i souf, tèlman zot lé maléré. Malgré sa, zot i rèspèk zot frèr, pourtan zot lès pèrsone marsh si zot pié. Malgré la séshrès, lo dézèr, tout la famine, la soif, zot pou siporté. Malgré tout se mal, tout se galèr, zot i lès pa zot dékourazé. Pa tro loin, a koté, isi mèm, li lé fièr dan son modèrnité. Son télé mont ali tout problèm, malgré sa, li vé pa rouv son zié. Li vé plis larzan, plis pouvoir, in méyèr loto pou li roulé. Mèm si son pèp lé antrinn mor dan lo fénoir, li may pa, li koné sak li fé. Li vé, li vé, li vé gingné. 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 Li vé in pli gran kaz èk in pé vitré. Li vé in logmantasion, li la zamé asé. Li bord son jet privé dan laéropor. Li vé lo dèrnié Ferrari, marsh plis ankor. Li voi pa koman nou la pou galéré. La mizèr, la soufrans, nou tout la pou pasé. Èk son lizine an plis, li kré la polision. Domin li vien ansègn lékolozi nout bann zanfan. Hey, oh, na, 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 na.